Ózimizdiń Xojelide, ózimizdiń Pristinde bir jay dım arzan, ol Tashkent stilinde salınǵan úy, ázizler. Kimge kerek bolsa, márhamat, jaqsı jerine kelip turıp, toqtap turıptı, izin dawam etiwińiz kerek. Intıqtırıp ne qılayın, birden bahasın aytayın, 280 million, 6 sotıklı, altı xanalı úy. Fundamenti usınday etip jaqsılap quyılǵan, sarı tas emes, ázizler, minekey, usınday bir bólimleri boladı. Bul tárepte, mine, usınday bólimi boladı. Úy eki bólimnen turadı, aylandırıp sala bergen eken, minekey. Bastırılıwların, bul tárepinde jáne bir bólmesi bar eken. Aldıń, ya? Minekey, bul táreptegi bólimlerin de kórip shıǵamız. Usınday, usınday, usınday bólek, bólek, bólek qılıp, dım jaqsı qılıp jayǵastırǵan eken. Tórt tárepi usınday qorshalap qoyıptı, bastırılǵan, shiferlanǵan, jaqsı jaǵdayda, keńshilik. Qalǵan jaǵın isletip, ózlerińizge tuwrılap ala beresiz. 90 kodı menen 285 85 80 nomerine baylanısıw arqalı satıp alıw imkaniyatların kórip shıǵasız. Pristinshilerge jiberemiz. Saw-salamat bolıńızlar.